Meih zoux lui-houx jiex hnyangx? Meih naaiv lui-houx za'gengh, mv deix se lui-baeqc za'gengh camv guaax. An camv deix oc. An daaih zoux se zoux mv nzengc oc. Orv mor oc. Yietc bun, i bun. Zoux haaix zoux mv nzengc diex. Jiex hnyangx aqv, zoux lui-houx jiex hnyangx. Longc buoz zoux hnangv, yie mbuo aav dangh yie aengx zoux i bun. Ga'deix zoux oc. Ih hnoi lungh hnorngx daaih yie mbuo yaac zoux lui-houx yaac puix cuqv. 22 aqv loh, 23 aqv loh. Mv deix nziex zuqc zoux yietc dimv zong bei orqc. Taux. Naaiv laaic camv aqv. Yietc bun aqv. Ov, mangc gaax, jiex hnyangx dungx gong aqv. Da'nyeic hnoi se aengx zorqv deix ndie daaih, zorqv deix ndie nzapv daaih buov wuom daaih nzaaux sin loh. Nzaaux sin jiex hnyangx aqv loh. Wuov naaic aqv. Nor geh ki dangh lunh mbuoqc zorngx daaih buix mingh ganh yaac gaaix. O, yietc nyau deix cuqv daaih kaaix. Nyau kaaix mbuo haih nyanc. Uai, uai, uai. nor za'nyeic se mv haih kongv. Kungx ganh nyei hnangv. Tengx a'gux maiv. Nor jiex daan nqormv. Lunx mbu'zorngx. Uai, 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 uai. Hnangv sorngx maiv zeiz nongx nduov yangh cien jienv. Cien deix dingh laanh yaac mbuo. O, naaiv se zuqc ninh lorz daaih yangh cien deix. Jangx zuqc naaiv se zeiz yangh cien jienv.